Sakantikon ia A·chikko koboron rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. Shah Rukh Khan minggipa cha·ugroko Assamo rima. Dingtang dingtang a·dokrangoni cha·ugipa mande saksa jekon Shah Rukh Khan ine mingachim, Sukrobar salo Kamrup a·jani police-rang Guwahati songjimaoniko rim·na man·aha. Chaygaon Police Station-ni Officer in Charge Bhaskar Mal Patawarini uiatani gitade, dingtang dingtang a·dokrango Remote Radio Unit, RRU-ko cha·ugipa Uttar Pradesh a·dokni Shah Rukh Khan Guwahati songjinmani Dhirenparao dongenga ine koborko man·soani ja·man, iani bidingo Kamrupni SP Ranjan Bhuyan-na uiataha aro uni ge·etanio pangchake Dhirenpara Milonpuro donggipa nok bara te·saoniko police-rang ia mandeko rim·na man·aha. Rim·ako man·gipa mandeara Uttar Pradesh a·dokni Muzaffarnagar a·jao donggipa Kalimpur songoni ong·achim aro ia mandeni dongchakenggipa nokoniko police-rang RRU ge·sniko man·aha ineba Patawari aganaha. Ja·mano ia mandeni ku·chakani gita damgipa nokoniko am·sandiangon RRU ge·bongako police-rang man·dapkuaha ineba ua aganaha. Police officer-ni parakatani gitade, ia RRU ge·12ni damara komibioba gong lak 45-oni lak 60 mang ong·achim. Ia mandeni bidingo police-rang talbate sing·sandiangkuon uni cha·ugimin RRU-rangko Dillini bajar damsao palenba uarangko Bangladeshona watatskaenga ine ma·sina man·aha. Assam government achi gital bi·sarangna birth certificate aro Aadhaar LAN-ko suale on·anga. A·doko namro soloraniko ra·baani bak gita Assam sorkarini medical college-rango achi dal bi·sa bakgitchakrangna birth certificate aro Aadhaar card-rangko suale on·aniko a·bachengataha. Assam a·dokni skotong minister Himanta Biswa Sarma Assam a·doko uamang chang 78gipa Jagat Alliance salko maniani bak gita a·dokni medical college-rango achi dal bi·sarangna birth certificate aro Aadhaar card-rangko on·ani gital niamrangko a·bachengataha. Inenba Sukrobar salo uni Twitter-o see parakataha. A·dokni dam 12 college-rango achiani aro Aadhaar-o bimung segataniko dakna gita center-rangko a·bachengate on·enba re·anggipa August 15 tariko nokdonganiko dakangaha. 2021 bilsio a·dokni manderangna dangdike on·a pateniko on·a intaloni uamang dongdikgija namdapatani kamrangko ka·enga aro skanggipa changna ingipa bang·a kamrangkoba a·bachengate on·angaha inenba Sarma janapataha. Ja·man janggilo ia bi·sarang birth certificate aro Aadhaar card-rangko ra·na gita riting riting dake line ka·majana gita achia bakan ia lekka pancharangko suale on·a ia project-rangko a·jani hospital-rangonaba ka·sine sokatanggen. Changgnigipa West Garo Hills District Badminton Championship 2024 name matchotanga. West Garo Hills Tura Hawakhanani Indoor Sports Hall-o changgnigipa West Garo Hills District Badminton Championship 2024 kal·susaani Robibar attamni bako chu·sokgipa ong·e matchotangaha. West Garo Hills a·jani badminton kal·giparangni susaani bon·kamgipa salo a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangmaba mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Ia susaaniona West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Jagdish Chelani aro West Garo Hills-ni District Sports Officer Sajankrang M Marak, ma·aparang, gisiko nanggipa ia sports-ko namnikgiparang, officer-rang, association-ni manderang re·bae an·saobegipa susaaniko niangaha. Changgnigipa West Garo Hills Badminton Championship kal·susaaniko re·anggipa August 15 tarikoni salgittamna Tura Badminton Association, TBA baksa District Sports Office, Tura nangrime ong·atangaha. Ia badminton kal·susaaniko West Garo Hills a·jana mangmangsan ong·atani miksonganira a·jani ning·o nambate kal·na changgipa chadamberangko basee uamangko West Garo Hills a·jani palo state level-o kal·na seokna gita ong·atangaha. Pilak bakko ra·giparang 1102 mang chadamberang gisiko nange susaanga. Jeoni sak 71 de·me·asarang aro sak 31 me·chikrang ong·a. West Garo Hills Badminton Championship 2024-ko me·a aro me·chikrangna bilsi 11, 13, 15, 17, 19-ni ning·o ong·gipa chadamberangna aro senior level-naba ong·atangaha. Iako me·a aro me·chik chadambe bilsi 19-ni ning·o ong·giparangna singles, doubles aro mixed doubles, men's singles, women's singles, men's doubles, women's doubles aro mixed doubles gadangrango done kal·ataha. Ia kal·susaanio chegiparangara under 11 boys singles-o Joyni Hajong, under 11 girls single-o Samara D Shira, under 13 boys single-o Chesijil K Sangma, under 13 girls single-o Urbi Ghosh, under 15 boys single-o Sixbert Marak, under 15 girls single-o Elada Gasa G Momin, Under 15 Boys Double-o Sixbert M Marak aro Dejio P Marak, Under 15 Girls Double-o Kemaya Agarwal aro Elada Momin, Under 17 Boys Single-o Sixbert Marak, Under 17 Girls Single-o Rasmi Boro, Under 17 Boys Double-o Dejak Roko G Momin aro Deb Arora, Under 17 Girls Double-o Patisa Sangma aro Rasmi Rao, Under 19 Boys Single-o Biswajit Ghosh, Under 19 Girls Single-o Sengti Wasa Disira, Under 19 Boys Double-o Gaurav Rata aro Biswajit Ghosh, Under 19 Girls Double-o Amara K Sangma aro Sengti Wasa Disira, Men Single-o Gitchiak Bregem A Sangma, Women Single-o Sengti Wasa Disira, Men's Double-o Gitchiak Bregem A Sangma aro Chirag Agarwal, Women's Double-o Lijalisa CH Marak aro Sengti Wasa Disira, Senior Level Mixed Double-o Lijalisa CH Marak aro Mikkim Sangma chegipa ong·aha. Jayan Khan Islam aro Amelia D Marak ia kal·susaanio Most Promising Player-ni boksisko man·angaha. Ia kal·susaanio pilak chegipa chadamberangna certificate-rang aro trophy baksana adita tangka paisarangkoba on·angaha. Da·o re·baenggipa August 28 tarikoni 31 tarikona on·a senggipa chang 39-gipa State Championship Tournament kal·susaanio pangchake bilsi 13-ni ning·o me·asa singles-ni gadango kal·susana Sixbert M Marak aro Sejal K Sangma, Jayoni Hajong aro Abi Raj Datta, Under 13 Boys Doubles-o kal·na Sixbert M Marak aro Sejal K Sangma, Jayoni Hajong aro Abi Raj Datta, Under 15 Boys Singles-na Sixbert M Marak, Deb Arora, Dejio P Marak, Dejak Roko G Momin, Under 15 Boys Doubles-ni gadango susana Dejak Roko G Momin aro Deb Arora, Dejio P Marak aro Arnoti CH Sangma, Under 17 Boys Singles-na Lerang N Marak, Dejio P Marak, Aki CH Marak, Dejak Roko G Momin, Under 17 Boys Double-na Lerang N Marak aro Deb Arora, Aki CH Marak aro Arnoti, Under 19 Boys Single-ni gadango Biswajit Ghosh, Gaurav Datta, RD Areng, Ariano A Sangma, Under 19 Boys Doubles-na Biswajit Ghosh aro Saurabh Datta, RD Areng, Argiano A Sangma, Under 19 Girls Single-na Sengti Wasa Disira, Amara K Sangma, Under 19 Mixed Double-na Sengti Wasa Disira aro Gaurav Datta, Biswajit Ghosh aro Amara K Sangma. Men Singles-ni gadango kal·susana Gitchiak Bregem A Sangma, Braengo K Marak, Chirag Agarwal, Denzil Marak, Men's Doubles-na Gitchiak Bregem A Sangma aro Chirag Agarwal, Braengo K Marak aro Mikkim J Sangma, Women's Single-na Wanda Hun A Sangma aro Mixed Open Double-na Sengti Wasa Disira aro Abaku A Sangma, Mikkim J Sangma aro Wanda Hu A Sangmako Tura Badminton Association-ni gita West Garo Hills rajani palo kal·na seokangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.